Miren, mis amigos, pónganle cuidado. Yo sé que de allá me la arrastro. Me la traigo. La traigo bajando, bajando. Y la cuelgo. ¡Oh! ¿Cómo la ven? Miren. Miren esa belleza. Miren, mis amigos. Miren. Esta sí la voy a devolver. Esta es una hembrita. Ya vi que es una hembrita. A ver. Muestra, muestra. A ver. Sí, mis amigos. Una hembrita. Se va para el río. Ahí. Ahí mismo se va. Adiós. Adiós. Adiós.